Scían rá chur I gcuileach agus fuil rá dúirte mar íbert nós a bhí forleathan ar fud na héireann céad bliain ó chuin in Nósmhaireachtaí Lá Mártan. On deireadh seachtaine seo, seolar Blood, the feast of St. Martin in Ireland, an chéad sihir scoláire atá díri ar Nósmhaireachtaí Lá Fhéile Mártan. Se an tain pictiúr gur bóldóin ar an dreadisiún seo duine ag marú agus ag dúirte fola. Lá Fhéile Mártan an tain óláíag de hain bhíoh fire festa man áfa dó. Íbert fola, cleach, ceart nólacha tiomnathe den naamh, nós atá mihiléig ar fadan is. Ceandas na cúnta sí. Ach tá tíre díanta gebili me glyn bhreis agus 1,200 cúntas sa chnuasach bialadis náisiúnta. Scag agus scláireacht in na leabhar Blood, the feast of St. Martin in Ireland. Dhearach siad an mhuineáil agus ligach siad amach an éil ar lecandaris agus uaireanta chuirich siad I ggéire chuoine in tíre agus bhí áit na háirithe ina maistíocht na leanaí agus na héine sa tig leis an bhfuil ar an éaltan an san. Chreid daoine go raibh cosint ag go bhfuil agus go raibh Naomh Mártan in ann na daoine a chimead sláán ar feadh na bliana agus olcas agus donas is na héanú chimead agus fiú na daoine maithe a chimead an dig go maith. Scríú go fáthaid céad a bhí sin agus dúirtí caiimiid cheart fáin inis bharú go Lá Fhéile Mártan. Ó bhí ar fáid a gcearc agus bhí ar fáid chúl a gcearc a bhain fáin clúb den mhuineáil bheith fá buinte clúb den mhuineáil nach slíoch chun gáil is scían idir mhuineáil agus heid cófáin éid agus chroch fáin chearc suas go dtite chanéid. Béidir gur piseoga. Stoch in púcaí agus rudaí chimead amach. Á bhí sé súil go mór leis, mar fiú bhain dabar cearc a bheith agad, beidir seanna cearc, uairh sé an lás a chorcáin, beidir bhíoh súb go clúas ar a gceann anire, agus salan ar agus práta, agus ceannach sé sin béle mór, mar ní bhíoh bélaí mór an. Íbert agus dúirte fola. Am réasúnta cinnte go bhfuil measc anna láidir ag le ihe hána agus go míocha le héad a dhéanamh fadó leis an greidirh ársa a bhíoch ansá agus gur dhiimi sé a raig go dtí an chríostíocht. Seolfar Blood, the feast of St. Martin in Ireland sa daingan dehíine beag seo, ach ní dócha go gur sé fáin ar bhanáin na linne seo dul scannart fens brochol. Ní dá go méid seamat a bharú anyway, a siad mé rósal. Ha? Seán Macatíigh, Nuacht TG4, Corcoghine.